lo duhpi ka Bawi Jesuh. In ra lengtu zumtu u le nau, nan zaten nan kut nem ka lo kai. Thusuhnak hmun dang nau le hnen ihsin pakhat ka dong i, cumi cu a tawi thei bikin Thlarau Thianghlim rinsan in a run sim ka tum ding a si. Thusuhnak, Bible sung Luk bung 17 cang 5 le cang 6 sung i zumnak ti i kan Bible i a simmi khi ziang ti ai a si? Cumi simfiang dingah Pathian ṭongkam kan siar hmaisa pei. Luk bung 17 cang 5 le cang 6. Dungthluntu pawl in kan zumnak hi ṭhanter sin aw, tiah an Bawipa cu an ti. An Bawipa cun, "Nannih in anṭam citi ah zumnak nan neih ahcun, hi thingthei hmukung hi na hram in phong awla tifinriat sungah va phun aw, nan ti thei ding i nan ti vekin a cang ngaingai ding." Zumnak hi Pathian fale pawl hrang hin a thupi ngaingai i, Pathian i mangbangza huham a kutcak kan nunnak i kan hmuhnak hrampi a si. Dungthluntu pawl nunnak khalah cuvek thotho in zumnak hi thil thupi zet a si. Himi hlan Luk bung 8 lam kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a itthat i, cule thlisia in dungthluntu pawl cu a nuai ciamco i, kan thi thluh ding mang tiah ningṭih thlaphang an um lai ah Bawipa an vong ṭhang i, cutikah kan Bawipa Jesuh in dungthluntu pawl hnenah cun hitiin a ti, "Nan zumnak khui ah so?" tiah a rak ti dah. Culen kan run zoh peh vivo tikah Luk bung 17 kan rung thlen tikah sual ngaithiamnak, ngaidamnak thu kan hmu i, mi pakhatkhat i sualnak ngaidam ding khalah hin zumnak thotho hi thil thupi zet a si thu a tlun kan zoh le kan hmu thei. Ziangtin ha kan zumnak hi kan ṭhansoter thei ding lo le kan zumnak hi ṭhangsoter aw tiah Jesuh an dil i, asinain Jesuh in an dilnak a phi a pek dan hi a mak zet. Zumnak a thupit zia thu anṭam cifang tiatte zumnak nan nei si len, thingthei hmukung hi na hram in phong awla tifinriat sungah va phun aw nan ti le thu nan pek vekin a cang ngaingai ding tiah zumnak neih, zumnak thupit zia thu kha a run tarlang. Dungthluntu pawl cu Pathian zumtu, Pathian dungthluntu, Pathian i kawhsuah an si i, rundam zumnak thu ahcun sek ding an um lo. Asinain nitin i Pathian kutcak, Pathian i phuansuah awknak, Pathian i mangbangza a bomnak hmu dingah hin cun annih khal hi nitin zumnak ah ṭhansoh ṭul in an thei aw. Anmah lam i an thlarau lam dinhmun tla an zoh kei. Jesuh dung an thlun rero cing hin an zumnak a derdai, an zumnak a cau lo le an zumnak a fate zet tiin an hmuh aw tla si men ding. Curuangah kan zumnak hi ṭhangter aw tiah Jesuh hnenah an dil. Asinain kan Bawipa in zumnak ṭhanter dan karbak lo le formula tinchia ṭuat vekin number 1, 2, 3 ti vekin an dilnak a phi a pe lo. A pekmi sawn cu anṭam cifang tiate zumnak nan nei a si len, cumi cu thil ropi tuahsuaknak ah tling. Rel duhmi cu zumnak a quantity a tam lam si loin, zumnak tluangtlamte thawi Pathian i par i ṭhum awk, Pathian tlun i hngah awk lo le Pathian rinsan ngam kha a rel duhnak a si. Curuangah Jesuh in a phi a pekmi cu an ton, an nunnak thu thawi pehpar aw in anṭam citiate vek zumnak an nei a si le, a zumtu anmah ruangah si lo, an zummi Pathian sawn kha rinum Pathian a si ruangah an zumnak a theihsak ding i, culen a zumtu pawl i nunnak ah mangbangza khuaruahhar in Pathian sawn a cangvai ding. Curuangah himi hi nitin kan nunnak zawngin kan la a si len, zumnak ropi, zumnak nasa tak lo len kan zumnak ṭhangsoter ding hin a karbak a hmaisa bik cu nitin ih kan umnak hmunah, kan tuahnak hmunah, kan ṭuannak hmun le Pathian in ziangkim lungawinak riahsiatnak maw, asilole thluasuahnak maw, ṭuanvo maw kan liang parih in pekmi ziangtinkim ah Pathian parah kan ṭhu maw, Pathian kan rinsan, Pathian thu kan thlun asile, cuih Pathian kan zumnak, kan rinsannak parah mangbangza Pathian kutcak kan hmu ding ih, cuih Pathian kutcak kan hmuh tamnak cun amah rinsan sinsinnak ah in hruai ding ih, amah kan rinsan sinsin asile kan zumnak khal a ṭhang deuhdeuh ding ih, nasa sinsin in Pathian kutcak khal kan hmu deuhdeuh ding a si. Curuangah zumnak ṭhang, asilole kan zumnak ṭhansohnak dingah hin a karbak hmaisa bikmi cu kan thlennak le kan umnak cincin ihsin Pathian parah ṭhu maw, Pathian rinsan, Pathian rinhlelh lo ih Pathian thuthlun hi a si. Cumi cu a takin kan nunpi vivo asile kar pakhat hnu pakhat Pathian in kan zumnak, kan rinnak a pung in a ṭhangsoter in amah ah ralṭhatnak, rinsannak kan nei deuhdeuh ding a si. Curuangah hitawk ih zumnak ṭhangter ding ih an thlacamnak cu nitin ih an tontehmi parih Pathian rinsannak thawn pehzom dingah kan Bawipa in dungthluntu pawl a simfeknak a si. Ngaithlatu zate Pathian in nan nunnak Pathian rinsannak ah lo cakter deuhdeuh hram seh. Lungawi.